Ang tongo Prosenjit Debbarma, thik Kamalpur Dhalai district o khopjaknai Pangua amchaio ang phai sokphaijak. Ayung, nwng tini tamoni bagwi ano ringmani? O twi ni omo hai bebar ni dara twi no lingo ta. Twi tamo problem wng? Iko ta, o yango supply buduk si tongo, yang khai twi phaiya, wngko motha khaio hinoi BJP ni borok rok, yang kosa khai phaijak, yang tei pura khai phaiya ta. Ayang kosa khai phaio, norokni oro khai phaiya. BJP ni borok rok objection dio ta. Objection dio. Hwnkhe obo norok sade saikha, chwngno khai motha khlaio hinoi twi rohorya, ayang khe BJP khlaio hinoi borok khai twi ma nungo, somosto mano, norok khai maya, borok sa saikha. Saka. Hwnkhe tamo sai rohorkha? Manai manai hin simi sao, tabuk bo manya. Ek bosor dorono abo hai khe sajak, tabuk manya. Tabuk maya, belai kosto khe choli tongo na? Kosto khe choli tongo. Emne antri rok rok mano ta, o twi sitra mano khai. Hwnkhe tabuk khe boron twi nung tong? Oro nini kosto mosto khe nungwi tong ta, tamo khaina ja. O kua halpek bwtwi rokni nung tongo ta. Kuani? Kuani. Kua khai biyango? O ma, habo wngko haduk duknwi rok charuk. Abo hai system. Abo mai song kwrang khai, mai tuk boksai kwrang khai khe o mai mun thango. Gatini phainani no asuk jotoi khe charuk. Asuk da chal? Charuk. Hacham de na suja lama na soman? Hacham, hacham, ekdom hacham. Watwi rok wakhai norok kasle kwlaiya da oro? Karaio, kalaio, karai himbo tamo khaina cha. Waitham waibrwi khaklap dukhu man thangkha kalaimani. Hali mindra twi. Hinkhe 20 poribar o delivery to obo hai tongnai no, hinkhe o kuani twi khokna thangkha hinkhe delivery rok borok kwlaiwi bohok rok sajak khai obo tamo wngnai upai? Abono ta borok gohon si khlaiya hinkhe thwikha to tei tamo wngna tongsa. Hinkhe lokho si khaiya hinkhe nasi naisikya hinkhe. O watwi rokni o delivery jwkma khai kaisa torwi tongo. Watwi rokni phaikhe yachagwi nungjago ta twi kutung rok muthung khai. Aswk kosto khai. Yong norokni kua nai nai laiya no himdi. Himdi kua nai nai laiya. Wngkha, bera di yong. Phaidi, phaidi. Phaidi, berai kapsidi wngkha. Wngkha, toni di, phaidi yong. Chwng kua nai lai gana. Omo de yongni nok? Ni omo no. Yang nahadi camera changnai no. Omo no nini nok na? Ni omo no nok. Oh, hinkhe nok rok kisa hap nai liyan phaidi. Ni naidi. Phaidi Bhaskar bisingo kisa phunuk di. Iko ta, ni ta. Omo hai rogo twi da ta. Watwi ni twi rok da ta hin de. Omo hai rogo twi da na? Oro yong masa tongo, kua o twi khok tongma nugo, bono sungwi nai gana, bahai khe nunglai, bahai khe chalai o twi rokno. Yong norok oro da twi nung? Kharpek bwtwi hai ma nungo tei tam khaina ba. O supply logo phaiya ble. Supply lo phaina naikhe bo bata bati uta uti wngraio. BJP hino, Motha hino, supply emne khe dijak no, supply di phano phaiya. Abai khe tarik tarik ya di di phainai phainai supply hinoi phaiya ble. Hinkhe ang phai nuk phaikha norokni oroni kua ekdom twi rumo norok o buptwi khe nunglai. Kosto tei tam khai kosto bre. Tei nungna jaga manthai kwrwi hinkhe kosto hinbo ma nungnai bre. Tei tam khlaina ba? Khe norok kunu lumpra sampra okduk khakduk wngya da o twi no nungwi? Ang to nukha o twi bisingo belai aborjona, waphisa rok, jabra rok belai kwlaijak. Oborok norok bahai khe nung, norok nogo filter rok da tong? Filter tong phano o rumo le filter di hinbo chi wngya to bisi rokom. Hinkhe tei tam khaina ba? O malaria rok manjago ta somoi somoi. Rumbo sao, o bokhorok mihimbo pressure wngo, kabao khio wngo, supply rok bo hoya hinkhe tam khaina ba Motha bo hino chwng diwano, BJP hino chwng diwano, oro khai jita jiti bata bati wngraio manya, kagos rok khaijak onek jaga o supply khe kopoi nachuk dijak, hinkhe supply khulna hinkhe bo objection dilaio manya ble twi. Hinkhe hapang rok ba oroni member, leader, chairman rok norokno phaidi naiphaikha? Naiphaiya, ang khe nije nije thangjanogo naiphaiya. O meeting rogo thangkha hinkhe ang saio, Borok abo lokho khaiya. Gohon khlaiya o kokno. Hwnkhe twi rok nungma khai bwswk poribar rok twi nung o kua ni norok? O ma, iro mang phaibai o 20 poribar wngo. O harpek bwtwi no khokchwrai nunglai ta, te manthai chi koroi hinkhe te omono nunglai ma tongkha ta, te tam khaina ba. Hinkhe norokni 20 poribar o kua kaisa no, hinkhe omo jodi watwi wakha hinkhe o ban bai baksa soman wngwi thango twi, hinkhe ophuru khe boroni twi nung, oroni no ma nungo. Oroni ma nungo, harpek bwtwi wng thango ta, harpek bwtwi ban ni twi habu ta kua o. Kisu din age khwnakha ang, o kuani twi nungwi borok masa mane ekdom khio kubao wngwi mane hospital o ma twlangkha hinwi. Abo kubui da? Kubui no kok thik wng tongo. O twi rok ma nungwi hospital o ma thangkha kwlaikha. Bohok dukjakha, sajakha, bokhorok mihimjakha, khio kabao wngo. Khio kabao wngo na? Hinkhe tabuk norok sorkarni thani ba tabuk je sorkar chalok tongnai borokno tamo koina muchung? Saka bwlwi, hodi, hinkhe honai honai mang hi sa bwlwi. O member nungno saka, wngko nobo saka, bini mung, member ni mung, wngko ta, tongadi, tongadi, ang bumung tikhlaigwna kisa muitu khaiyo, Sanjit Debbarma no saka bwlwi. Sanjit Debbarma tamo khlai? Chairman ta. BJP ni da na Tripura Motha ni? Tripura Motha ni. Hinkhe omo ADC de kwlai na general? ADC. ADC na? Purbo Pandua. Tak to bortomano ADC o Tripura Motha tongo, hinkhe o leader chairman rok norokno tamwi naiphaiya? Abono ta, borok bo bakha oi tam khai tongkha, bong bakha ba bomtwi nakha, chwng to janogo, meeting tham blum brum no sao borokno. Borok abo gohon khlaiya. Grohon khaiya na? Ehe. Hinkhe yongni sinimung khai tamo wngkha? Ani bumung de? Ani mung de? Nini mung? Ani mung wngkha Soitorani Debbarma. Soitorani Debbarma na? Nini nogo khorok bwswk borok tong? Ani nogo da? Ani nogo khai to ang saichung no tabuk, haikhe ani dare pase girama tong ta, ani takhuk bukhuk tongo ta. Nini logi song, nini ayung tore tong logi? Ayung song da, ayung tongo, buphayung tongo, bibi juk tongo. O, ani baigana song tong bai ta, nokhra kana kana. Oh, tongma khai saichung no tongo? Tongma khai saichung no tongo. Hinkhe nwng tamo rok khai chaja? Lega rok khayu ta. Rega rok khayu na? Rega bade tamo khai? O, bata rok kisa kisu mano, abo bo tabuk manya bre, choloi tongha bre. Maya? Ihi, maya, 2 mas wng tongha ble, manya ble. Ke ration card rok tore tong nini? Ration card khai to tongo. Antodoi da na BPL? Antodoi no. Oh. Bwswk 35 kg da? 35 kg mano. Oh. Ration khe abo bo jaga? Iko ta Purbo Panbua. Purbo Panbua na? Oh. Kamalpur Dhalai district bai khopjago na abo? Oh, oh. Hinkhe yango chakdi. Mangpili tisaina no. Hinkhe aswkno kok, hambai do yong. Au, au.